Cześć widzowie. Dawno nie było gier, to będę tańczył. Tylko muszę się kogoś wybrać. Wybiorę teraz Murzyna. W stylu retro. Start. A to nie będzie na dwóch? Nie. Sorry za jakość, że jest jaka jest, ale takie mamy... Nie stać nas na więcej. Ej, mam widziałaś Murzyna w czapce tej? W czapce ruskiej? Kot jest za tobą, uważ. Nie rób takich. Oddrapie kolumnę. To wygląda. Ja tak tańczę codziennie. Jak nikt nie patrzy. Ty robisz miny. O, Aga, zapaliła się epilepsja. Kocie! Kurde. Miałem. I no nie do aparatu! Oj, tak przecież mnie... Teraz freestyla. W samym pokoju będę zapierdalał. Jak się to skończy? Musisz zrobić jakiś show, a nie. Aga bezbłędnie zapłonął koszeń. A! Ej kurde, teraz jak... Najwyżej zatańczysz drugi raz. Nie. No bo teraz pokazuje jakby pół ekranu cię tylko nagrywało. Bum, ciki, bum. Oh. No. Mam nadzieję, że się zagrało, bo zagrało. Nie muszę się spinać, bo już nie mam siły. Cięcie.